Pernah nggak sih kamu batuk terus-terusan dan nggak sembuh-sembuh? Jadi sebenarnya batuk itu adalah refleks alami tubuh untuk membersihkan saluran napas dari kotoran. Penyebab yang pertama adalah infeksi virus seperti flu dan pilek. Yang kedua itu karena alergi debu, asap rokok, ataupun bulu hewan. Yang ketiga, asam lambungnya naik dan bikin tenggorokan kamu iritasi. Yang keempat, polusi udara karena bisa bikin batuk kamu makin parah. Yang kelima, asma atau bronkitis, gangguan saluran pernapasan. Jadi intinya, kalau kamu lagi batuk itu berarti tubuh kamu itu lagi melindungi diri. Dan kamu bisa juga nih buat bantu meredakan batuk kamu dengan madu gurafit. Karena madu gurafit ini terbuat dari herbal pilihan yang dapat melegakan tenggorokan kamu dan meredakan batuk. Jadi buruan deh, langsung aja cek out madu gurafitnya sekarang.